Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 20 tarík Novembor, bicibbar. Onorár hañsé kessú news loiyaré házir óiyi. Hás goríyoré yar age zailla ókkolóre dóijjil dé nafot dóijjatté héinla kessú manúicoré eri diyé dé héinla kessú hóbor loiyóne. Ar Bormá córhare ei terrorist group ore maranor duara kessú luksán óiye dé héinla kessú hóbor loiyóre. Aró héndilla Gazar mazé jet biman loiyóre hámela ókkol gorónor duara manúic ókkol luksán óiye dé héinla kessú hóbor loiyóne. Aró héndilla Mog ókkol maramarir duara dár goijjé dé héinla kessú hóbor loiyóre házir óiyi. Ziín niki Novembor macór 20 taríkka ei terrorist group e arrest goijjíl dé, mas saitó giyé dé héinla kessú manúic, hé manúic ínoré héndilla Mog bagir torfóttun ziín niki Bangladecor córhar asé, hé córhar ínoré gosái diyé buli hoiyóre zana giyé. Aró héndilla boóut kessú zailla ókkol rakí diyé dé, ér bútottun kessú Rohingya báiyain ókkol asé buli hoiyóre, ziín niki indi gorib gonda manúic ókkol kempor bútottun za, héndilla manúic íno ér bútottun asé buli hoiyóre zana giyé. Aró héndilla ziín niki Bormá córhar ókkol asé, ítara ei terrorist group Mog bagiré aró héndilla Mog ókkolóre maranor duara ziyán niki Jubiu hoóde zaga asé, hé zaga yíanottú Mog ókkol becá becí dárgoi buli hoiyóre zana giyé. Aró hoódde motafek héndilla 200 hañsahasí maramarir duara fara ókkolóre borbad gorí félaiyé. Héndilla 200tán farar manúic beggún besáhara óigiyé buli hoiyóre zana giyé. Héndilla besáhara óigiyé dé ziín niki Mog ókkol asé, é Mog ínottún 10 miliyon thiañr becá becí zorurot buli hoiyóne ítara riport ókkolóre goródde dahá zar. Jubiu hoóde zaga yíanor mazé zeilla gorí hámela ókkol gorór, héndilla aró kessú fara ókkolor mazé hámela goríbo buli hoiyóne ziín niki córhar ókkol asé ítara riport goródde dahá zar. Ar héndilla drone loiyaré, biman loi, héndilla bibinno dóronor sis loiyaré ítara becá becí hámela ókkol goríbo buli hoór. Héndilla ziyán niki Folostinor ekkán Lebanon hoóde zaga asé, é zaga yíanor mazé jet biman loiyaré hámela gorónor duara ekkán trak foriyaré héndi trakor mazé eggúa manúic mori giyé buli hoiyóne zana giyé. Aró ziyán ekkán Lebanonor mazé ekkán refugee camp asé, é refugee camp yíanottún 13 zon manúic mori giyé buli hoiyóne héndilla mizail foriyaré zana giyé. Aró héndilla Folostinor Gazar dhoóin dháke becá becí Israil ókkolé hámela ókkol gorónor duara ziín niki éçe manúic ókkol asé, é manúic ín becá becí dhoóñrot asé buli hoiyóne ítara lekáleki gorér. Arekkán héndilla UN security torfóttun ziín niki Folostinor mazé manúic ókkol mora zar, er héndilla kessú hefazot goríbolla buli hoiyóne ítarar torfóttun odún fous ókkolóre gólai dito sar, héndilla fous ínoré ziín niki Hamas hoiyóre group asé Folostinor mazé ítara rijek diyé buli hoiyóne zana giyé. Bangladecor bútore refugee campor bútottun kessú manúic hazot zadde héndilla kessú manúicoré eggúa báiyottú 1,20,000 thiañré loiyé buli hoiyóre zana giyé dé yíanor fúañti hoiyóne ziín niki héndilla Cox's Bazaror elakar mazé refugee campor bútottun ziín niki uormikká hamot zadde manúic ókkol asé, ítara becá becí ferecanit asé buli hoiyóne zana giyé. Aró héndilla ziín niki Bangladecor dhahañt ókkol asé, ítara uormikká hamot zadde héndilla manúic ínottún becá becí maiddór goríyoré thiañ ókkol lofélar buli hoiyóne zana giyé. Toóu hás gorí hoiyóne beggún bála tákiba, aijjar hóbor óilde eddúr. Toóu one zodi notun óiye dé óile añárar channel ore subscribe gorí do, zeénke añára notun notun update ókkol tulonor fore fore onorar cámne za.